Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye, pamene tikugawana mawu a Mulungu. Paja Tiyankhule na Ambuye imatipempha kuti ife tizimvetsera kwambiri liwu la chauta, ndipo lero ndi tsiku labwino lofunika kumvetsera kwambiri, chifukwa tangotsala ndi tsiku limodzi kuti tilowe nyengo ya Lenti. Ndife okonzeka bwanji kuyenda naye Ambuye Yesu m'masautso ake? Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba akuchokera mkalata ya Yakobe woyera, ndipo tili mmutu oyamba, ndipo tikuwerenga ndime yoyamba kulekeza ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Felix Ngoma kuchokera ku Our Lady of Mount Carmel, Kapiri Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu, salimo namba 119, ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Marko woyera. Tili mmutu wa 8 ndime ya 11 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a kalata ya Yakobe. Ndine Yakobe, mtumiki wa Mulungu ndi wa Ambuye Yesu Khristu. Ndikupereka moni kwa inu anthu a Mulungu obalalikana ku mayiko osiyanasiyana. Abale anga, muzikondwa ndithu mukamayesedwa ndi mavuto a mitundumitundu, pamene mukudziwa kuti mukamayesedwa mchikhulupiriro chanu mumasanduka olimbika. Koma kulimbika kumeneku kuzigwira ntchito yake kotheratu, kuti mukhale angwiro, opanda chilema ndi osaperewera pa kanthu kalikonse. Wina mwa inu akasowa nzeru, apemphe kwa Mulungu, ndipo adzalandira, pakuti Mulungu amapereka kwa onse mwaufulu ndi mosatozera. Koma opemphayo apemphe mokhulupirira ndi mosakayika konse. Paja munthu okayikakayika ali ngati mafunde apanyanja, amene amavunduka ndi kuwinduka ndi mphepo. Munthu otere asamaganize kuti kudzalandira kanthu kwa Ambuye ayi, pakuti iyeyo ndi wa mitima iwiri ndi osakhazikika pa zochita zake. M'bale woluluka anyadire pamene Mulungu amkweza, ndipo m'bale wolemera nayenso anyadire pamene Mulungu amtsitsa, pakuti adzatha ngati duwa la udzu. Dzuwa limatuluka kutentha kwake, ndipo limaumitsa udzu. Duwa la udzuwo limathothoka, kukongola kwake nkutha. Chomwechonso moyo wa olemerayo udzazimirira ali pakati pa zochita zake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu, salimo namba 119, chilimbi chake tikuti mundichitire chifundo kuti ndikhale ndi moyo. Ndisanayambe kulangika ndinkasochera, koma tsopano ndimamvera mawu anu. Inu ndinu abwino ndipo mumachita zabwino. Phunzitseni malamulo anu. Ndi bwino kuti ndidalangidwa, kuti ndiphunzire malamulo anu. Malamulo apakamwa panu amandikomera kuposa ndalama zikwi za golide ndi siliva. Inu chauta, ndikudziwa kuti kuweruza kwanu nkolungama, ndipo mwandilanga potsata kukhulupirika kwanu. Chikondi chanu chosasinthika chindisangalatse, ine mtumiki wanu, monga momwe mudalonjezera. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tili mmutu wa 8 ndime ya 11 kulekeza 13. Pa nthawi yomweyo kudabwera Afarisi
nayamba kutsutsana ndi Yesu. Iwo adampempha kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa kuchokera kumwamba. Pakutero ankangofuna kumutchera msampha. Yesu adadzumira mu mtima nati, kodi bwanji anthu ambadwo uno amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa? Ndithu ndikunenetsa kuti anthu ambadwo unowu sadzachiona chizindikiro akufunacho. Atatero Yesu adawasiya nalowanso mchombo kuolokera tsidya lina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero ndi mawa abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba kuti tatsala ndi masiku awiri kuwerengera lero ndi mawa kuti tilowe mnyengo ya Lenti, ndipo mpingo pofuna kutikonzekeretsa watipatsa kalata ya Yakobe imene akulembera anthu amene ali mdziko la chilendo, akuti mitundu 12 ya anthu imene ili mdziko lobalalika, the 12 tribes in dispersion. Izi zikutanthauza kuti panali anthu ena amene amakhala mdziko la anthu amene asala Khristu, mdziko la anthu amene samavomereza chikhulupiriro chawo, chipembedzo chawo. Choncho Yakobe akuwalembera kuti awalimbitse mtima, kuti awapatse nzeru, kuti awapatse malangizo. Poyiwerenga kalatayo nkumatsika muona nkhani zina zimene zikukambidwa, ndipo nkhani yayikulu amatsindika kufunika kwa chikhulupiriro ndi ntchito zabwino, faith and action. Ambiri mwa ife tili ndi chikhulupiriro, koma kuti mwina ntchito zabwino zimene timapanga zimasemphana ndi chikhulupiriro chathu, kapena zichitochito zathu zimasemphana ndi chikhulupiriro chathu. Yakobe akuwalembera anthu amenewa kuti chikhulupiriro chawo chikule. Ndipo chondisangalatsa limene ndi phunziro lathu loyamba, lero tingoona maphunziro awiri ndi mawu athu a tsiku la lero. Chondisangalatsa Yakobe pamene akuyamba kuwalimbitsa mtima anthu amenewa amene akukhala mdziko la chilendo, akunena kuti ine ndine Yakobe mtumiki, maversion ena amati kapolo wa Ambuye Yesu Khristu. N'chifukwa chani Yakobe akuyamba choncho? Izi ndi zimene zimabweretsa mtendere tikazindikira kuti ndine ndani. Yakobetu timudziwe kuti poyamba anali mkulu oyendetsa mpingo ku Yerusalemu Ambuye atakwera kumwamba. He was an elder. Mpingo watu timati anali bishop wa ku Yerusalemu Ambuye atakwera kumwamba. Akanatha kupanga appeal to authority kuti ine Yakobe mtumiki wamkulu wa ku Yerusalemu. And we all know how Jerusalem is. Yakobe akuti ndine kapolo. Akanathanso kupanga appeal ku affiliation yake, ku ubale wake, ku femu yake, ku kudziwika kwake. Chifukwa amayi yake Maria Kleopa anali pa ubale ndi amayi Maria. Choncho Yakobe uyu ndi pa chibale penipeni ndi Ambuye Yesu. Akanatha kunena kuti ndine Yakobe m'bale wawo wa Ambuye Yesu, to appeal to authority. Koma akuti ndine Yakobe mtumiki wa Ambuye Yesu. Ngati mipingo mu zinthu sizikuyenda, ngati mdziko mu zinthu sizikuyenda, kaya pane paliponse pamene tinganene ngati zinthu sizikuyenda, ndi chifukwa cha mtima osafuna kuzindikira zimene ife tili, zoti ndife atumiki, zoti ife tikuyenera kukhala akapolo awina ndi nzake, akapolo a mpingo, akapolo a banja lathu, akapolo a abwenzi athu. Koma ambiri makono timafuna anthu atichitire, anthu atipatse zabwino, anthu atombere m'manja, anthu atiyamikire, anthu atipepese. Koma kuti ife tipepese, ayi. Kuti ife taombere m'manja ena, ayi. Kuti ife tathokoze ena, ayi. Kuti ife tatonthoze ena, ayi. Tidataya utumiki. Zikundipatsanso chidwi ndikayang'ana Mose, tikawerenga Deuteronomy 30 ndime 5 kulekeza 6. Timva kuti potsiriza pa zonse Mose atapanga zonse zija, ataolotsa Aisraeli, atapanga mamirakulo osiyana-siyana, Mose akutchulidwa kuti apa ndi pamene padagona Mose mtumiki wa chauta. Kusonyeza kuti ineyo ngati Mkhristu, ineyo ngati wansembe, ineyo ngati wapabanja, ineyo ngati bwana, pachina chilichonse ndikamaupanga mmoyo uno, ndizidzindikira kuti ndine mtumiki wa anthu ena. Chimenecho chikangotichekwera, tiyamba matama, tiyamba kudzikuza, tiyamba kuyerekedwa, tiyamba kuzunza anzathu, tiyamba kukhapira anzathu kosathu, tikhala anthu osathokoza. Pamene tili ndi tsiku limodzi kuti tilowe mnyengo ya Lenti, Ambuye akutikumbutsa ndife atumiki, ndife akapolo awina ndi nzake.
sinde kuti tidzinyazitse ayi, koma tikuyenera kuti zabwino zimene tili nazo, mavuto amene tili nawo, mphatso zimene tili nazo zipangitse ena kuzindikira ndi kuona nkhope yachauta. Mmawa mumthenga wabwino akuti anthu akupempha chizindikiro kwa Ambuye Yesu. Ationetseni chizindikiro chozizwitsa. Mauthenga ena amafotokoza kuti Ambuye Yesu adayankhula mwamphamvu ndithu kuti ndinu m'bado kanika simudzaona chizindikiro kupatula chizindikiro cha Yona yokha kapena chizindikiro cha Mwana wa Munthu. Koma apapa akuti Ambuye Yesu adadzumira mu mtima malingana ndi mthenga wa Mariko umene tawerenga lero. Akuti Ambuye adadzumira mu mtima kenaka adangochokapo pakati pa anthu aja ndikupita kukakwera boti ndikumapitiriza kuoloka tsidya lina. Zimenezi zikundilimbitsa mtima ndipo zitilimbitse mtima tonsefe. Kuti akuti anthu aja olemba wachitonena kuti anthu aja adabwera kuti amutchere msampha Ambuye Yesu, akangane naye, alimbane naye, kuti no matter how much Jesus akanatha kuwafotokozera anthu aja sanali okonzeka kumvetsetsa. Nchifukwa Ambuye Yesu poona mmitima mwawo, poti Ambuye Yesu amatidziwa, adangodzuma mu mtima ndi kuchokapo. Si nthawi zonse pamene tingapambane, si nthawi zonse pamene tingakhale apamwamba chifukwa choyankha bwino kapena chifukwa cholimbana nawo iwo amene akulimbana nafe. Kupewa nthawi zina nkofunika. Tikuzindikira kuti apa ndi pamene ndimagwera. Nthawi zina kuli bwino kungopewa. Tikuzindikira kuti awa amalimbana nafe nkhani ya chipembedzo, osati kuti aphunzire koma kufuna kuti tizingokangana. Nthawi zina kupewa ndi bwino. Aoneka opambana lero, koma kupewa kumathandiza kuti tisunge energy yathu, kumatithandiza kuti tichite zinthu zina zaphindu, kumatithandiza kuti mu mtima mwathu tikhale ndi chimwemwe. As long as tili convinced chifukwa cha zimene ife tikuchita. Tikanakhala enafe mwina pamene akunena kuti tionetseni chizindikiro chozizwitsa, tikanati koma mukuderera, mukundidziwa ine, ndine mwana wa Mulungu ine, Atate pa ubatizo paja padamveka maoti amakondwera nane, ndine mwana wa pamtima. Mwina tikadafuna taonetse zizindikiro zozizwitsa. Ambuye Yesu akungosasa kandi fumbi katinena kuti madzi nangasanali kunyanja ndikwachokera. Learn where to shut up. Learn where not to speak. Learn where to forge ahead. Know when to track back. Ambiri timataya ma energy chifukwa cha zinthu zimene zimangotidera mtendere pamene sitimayenera kuyikirapo luso ndi nzeru zathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero chachikulukulu atizindikiritse kuti tikhale atumiki, atizindikiritse kuti tikhale odzichepetsa monga adachitira mbuye wathu kuti ndidabwera osati kuti anthu anditumikire koma kuti ine ndidzatumikire. Limenelo likhale pemphero lathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.